kaningje right to income pu he. Right to income pule komat aphansi kipilo, alangtum poisa pi-et. RTI atum aphan kopi pulo pinangkok. Ha? Alangtum keklem chok la pulote kipiji kam ave. Direct ta extortion case pi chongoi tangka chohang dam pine pulote. Tame alangtum kechokche thektan apotsi right to income mane, ma hala RTI atum aphan poisa manage nang-o ma pu alam ta arju nangkok pu alam abangke. Lapen neliphan nangpi pulote approve nangpinoi. Approve nangpinoi. Neli ne methang masi FIR chipi, ne methang masi jail dam. Jongsi nangli kepaklang dam, amen paklang thekthe pulote nangliphan la defamation case nangpipo. Defamation case nangpipo. Nangpapinang. Lake neli thang la ave lake. Sitame nangli along a-proof dolo. Neli nangthanlo ke. Neli without any documentary evidence, that evidence avepin ke jok panta neli thang ethe lam ni. Neli la corruption ave keklem kechokche pine lahai discrepancy pine theklonglo pulote neli ningje dati. Non ta lasi lason false case nangpapi dati dopik neli non he. Non si ke-ong la. Non la, non si ke-ong la. Lasi ningje ta, ningje o ingtungte. Lasi un-an ke neli ningje dati pusi kamathalo. Ako sungle pu neli. Ako dorkar alangtum le nangpaklang vek nangji ke corruption apot nangpaklang nangji do pulote neli paklang dei. Alangtum aphan neli la Karbi Anglong a-district a-BJP atum aphan neli lake. Neli alangtum aning hang nangpaklang oi pulote neli paklang lagi. Rat chenglo le paklang nangji pusi neli paklang lagi. Lasi alangtum kopima aning hang. Jesa, alangtum abang thangthelo nangpaklang dak oi pulote neli paklang dakpo. Alangtum si risk si en nangpo nephan ko false case nangpapipe dei aphan. False case hedi, ahok pen clean chit ke loi. Alomso nangpasungkrung aphan ta siksak dak ke ti mati di. Laso apot lasi neli paklang nangji paklang dakpo. Koson ma pulang pulote, mane council ke corruption kosonsi kedo ma pu paklang nangji pulote neli paklang dei. Alangtum le nangpaklang oi lahai anta pulote he. Neli paklang lagi. Tangte pini BJP Karbi Anglong District President lapen Yuva Morcha, ST Morcha President atum press meet kepha ahut kaningje. Jongsi nangli akechokche do pulote amen jongdak non pu, nangli jongdak haiji ma laso aputhak. Di court along jongpo ke. Ako alangtum aphan than pen neli ale ave dei ke. Alangtum court along si, akala jonglo pusita alangtum le, alangtum thangta bi thekthe, court atum si bang, legally si bang dam. Court along pipo, laso confident padolo alangtum aphan. Alangtum aphan neli chunung laso confident dolo. Komatsi nangthan ma pu hormu pen ke. Jongsi nangliphan jongdak nangji pulote nangli amen akur jongdak haiji ma. Non nanglitum athengno ma. Lasi nanglitum athengno neli jongjilo court along si pipo pulo ke di. Choklo. Halatum aphan laso aning pabiri jongpi dagi. Mo court along latum notice chelong ke. Sitame nangli along abang ke evidence a-proof abang ke totally si dolo. Neli hedi. Neli without any, mane documentary evidence ke neli jata ningje ingtungte. Ako ningje ta nangji. False allegation jok anta pi nangji. Evidence dokok ajoine si nangli jong neli, kok. Pupete ningje jedei ke neli. Ningje nangji. Ini false allegation jok anta pi me. Defamation nangpiji pulo, defamation. Ini false puchon neli ka dai haring atu nangkokpo. Neli tute laksi. Lahai ke, neliphan so confident abang alangtum ta padona.